Nyob zoo peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no kuv yuav coj nej los saib ntawm peb lub nroog Saint Paul thiab tus niam dej Mississippi River. Hais tias vim li cas hnub no kuv thiaj thaij rau nej sawv daws tau saib. Yog nej tuaj txog ib zaug lawm nej yuav tsum los saib qhov chaw no kom tau. No yog lub downtown Saint Paul na, nyob kiag ib sab rau ntawm tus ntug dej Mississippi River. Vim li cas kuv thiaj thaij? Hnub no yuav qhia rau nej tias nws no npaum li cas tiag tiag, es tus dej no tseem loj tshaj tus dej Nab Khoom los nws tseem khov tau ua ice thiab. Es kuv lub ntsiab lus hnub no yuav coj nej saib mas yog qhov ntawd. Txuas ntxiv mus lub downtown Saint Paul yog nyob rau sab xis, tus dej Mississippi River no nyob kiag rau qhov no. Pem no yog tus choj kuv coj nej mus kom ze kiag rau qhov no. Nej yuav pom tias tus dej no tsis khov ua ice tag txheej sab saud lawm, ces cia li tsis muaj nkoj khiav li lawm thiab. Yog koj lub nkoj khiav ces yuav los tsoo ice ces yuav to, ces yuav tog ces neeg yuav ploj, yuav tag sim neej. Yog li ntawd luag thiaj li tsis khiav tas lawm. Mas nej yuav pom tau hais tias nws zoo li cas rau tus qab choj no. Kuv coj nej los mus kom ze me ntsis. Sab no yog sab qab teb na, sab qaum teb na. Coj nej los mus ze me ntsis los mus rau tus dej no tias yog qhov no npaum li cas tiag tiag. Koj yuav pom rau ib sab ntawd. Sab no, qhov no yog qhov uas tam sim no tab tom tus dej no tab tom khov zuj zus tuaj mus. Koj pom tau hais tias qhov sab tim no khov zus, cov dej no tshuav qhov no tsis tau khov nkaus xwb li. Tsaus ntuj zuj zus ces nws yuav khov kom thoob plaws saum tus dej no, tus dej no cia li ua txheej sab saud yog cia li ua nab quab los yog ice. Kom nej pom zoo li no, no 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 npaum li cas tiag tiag. Yog koj sawv xwb ces yeej tsis hnav ris hnav tsho, hnav ris hnav tsho luv xwb koj nyob tsis tau li 5 nas this xwb ces koj tes taw cia li txhav tas. No npaum li no tiag tiag cov kwv tij neej tsa sawv daws. No npaum li no, tiam sis vim li cas peb tsoom Hmoob thiaj tuaj nyob qhov no? Raws li no ntawv xov xwm hais, lub Saint Paul no yog Hmoob lub tuam ceeb uas loj tshaj plaws thiab tseem ceeb tshaj plaws nyob ntiaj teb. Hmoob yuav zoo yuav phem yuav tsuas cov neeg nyob rau hauv no ua lub hauv paus chiv keeb ua ntej. Hmoob yuav muaj teb chaws Hmoob los yuav tsuas cov neeg nyob cov Hmoob nyob lawv qhov mam li copy thiab follow lawv qab xwb. Qhov no yog sab qab teb lawm. Qhov no tsis tau khov yog tseem tshuav tus npawg no tab tom tsav ntawm lub no los mus nres rau tim qhov puas tas kuv nyuam qhuav coj rau nej saib ntawd. No npaum li no tiag tiag lawm tej dej lawm. Txuas ntxiv no mus, kuv coj nej sawv daws saib los xaus li no xwb, peb mam sib ntsib dua lwm qhov los lwm daim na. Kuv tseem nyuaj tog niaj hmo, niaj hmo nyob tos koj yuav rov los.